Malawi Today. Amene watu ndi ena mwa anthu amene anali okwiya kwambiri malingana ndi chiganizo cha famu kuti pa Kamuzu Stadium pasaseweredwe masewero ena aliwonse. Ndiye tikuona mchithunzimo kuti anthu akutukwana mtsogoleri wa Football Association of Malawi Fleetwood Haiya. Koma Haiya abwera lero kupereka statement yawo ku mtundu wa Malawi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi bwalo limeneli. Tite tikhale limodzi pamene tikumva Haiya akuyankhula zosiyanasiyana zokhuzana ndi bwalo limeneli komanso kulephereka kwa masewero a mpira dzulo pa Kamuzu Stadium. Choyambirira mafuna ningonena apo kunena kuti kodi tikanena kuti famu ndi chani? So famu ndi bungwe lomwe limayendesa masewero a mpira kuno ku Malawi. Tikanena kuyendesa masewero a mpira tikutanthauza kunena kuti famu ndile bungwe limene limayika malamulo kapena limene limayika ndondomeko zoyendesera mpira kuno ku Malawi. Ndipo ndondomeko zimenezi sikuti zimangokhala za famu zokha, zimakhala zonena kuti zosatilidwa ndi bungwe lija la FIFA kapena CAF. So mbali ina ndinenenso kunena kuti famu ndi mwana wa FIFA, famu ndi mwana wa CAF. Famu imeneyi ilitu ndi mabungwe amene ali pansi pake okwanira 7 monga mene tatchulira muja. Ndipo bungwe limodzi mwa ana a famu kapena mabungwe amene ali pansi pa famu ndiyo SULOM kapena tinoti Super League of Malawi. Ndipo Super League of Malawi inapasidwa mphamvu yokuti iziyendesa ligi ya kuno ku Malawi malo mwa famu. Famu ndiye manthu wa mpira kuno ku Malawi, ndipo SULOM ndi mwana amene wapasidwa mphamvu yokuti ayendese ligi ya kuno ku Malawi. Tikunena izi chifukwa chonena kuti timafuna tipange clarify kunena kuti famu ndi SULOM si chinthu chimodzi kapena si mabungwe okuti aziyambana kapena azikangana mene mwina zikumvekera kunjako. Chifukwa chilichonse chimene akupanga SULOM, chimene akuyenera kupanga SULOM ndicho ngowapasa mwayi okuti apange. Kuwapasa mphamvu zimenezo ndi mphamvu zobwereka, si zawo ndi mphamvu zobwereka za famu. Moti ndimafuna ndisindike lero kapena ndisindike pano kunena kuti Football Association of Malawi pamene tikukamba za transformative agenda, sitingakambe zoti mpira wathu ukuyenda bwino osakamba zimene SULOM akuthandizira kuti mpira wathu uyende bwino. Mutaundivomereza ino kuti zambiri SULOM inasintha, zambiri SULOM akuchita, ndipo pali zina zonena kuti tukamba za sponsorship kunena kuti kufika pa 1 billion ndi zina zambiri zimene muta inunso kuona kuti SULOM ikuyesesa kukwanilisa loto la famu lofuna kusintha mpira kuno ku Malawi. Kotero kuti SULOM ndi mwana ndithu wa famu. Chilichonse chimene SULOM ikuchita chikuchita pansi pa famu. Ndikachoka pamenepo ndimafuna ndilongosole nkhani yokhuza club licensing. Club licensing ndi nthambi imodzi ya famu. Ani nthambi imeneyi si nthambi yokuti famu inangosankha kuti ikhale nayo. Koma mmene tanenera kuti nafenso ngati famu timakhala tikusata malamulo a FIFA, timakhala tikusata malamulo a CAF. Kotero kuti ndikofunikira kokakamizika kunena kuti tikhale ndi bungwe limeneli kapena tikhale ndi department imeneyi ya club licensing. Moti kungoyambira mu chaka cha 2015 malamulo a famu tinasintha kunena kuti tivomeleze kuti tikhale ndi club licensing. Ndicho linga chonena kuti malamulo athu afanane ndi zikhumbokhumbo za FIFA, zikhumbokhumbo za CAF. Ndipo mwachidule ndinganene kuti cholinga chenicheni cha club licensing ndicho kuonesesa
kunena kuti mpira wathu uyende bwino. Pali zambiri zimene tingakambe zimene club licensing imapanga, koma ndimafuna ndinene kunena kuti zinthu mwina 6 zimene zimasamira kwambiri pa club licensing ndizo macriteria aja ngati zokhuza sporting, zimene zokhuza masewera, tukamba zokhuza legal, tukamba zokhuza infrastructure, tukamba zokhuza mwina finance, tukamba nkhani za administration, komanso tukamba mwina nkhani za marketing. Bungwe limeneli kapena tinene kuti department imene ya club licensing ndi department yoyima pa yokha, kotero kuti kumeneku tili ndi department ija imatchulidwa kuti First Instant Body. Kupatulapo First Instant Body kuliso department ina kapena nenso kuli kabungo kena kamene kali appeals, kotero kuti anthu ngati sanakhutisidwe ndi mulingo kapena malizats amene a First Instance Body anena, kani nkhani zokhuza club licensing, kapena ndi nkhani zokhuza mwina infrastructure, kapena ndi nkhani zokhuza sporting, kapena ndi nkhani zokhuza finance ndi zina zoterozo, atha kukang'alamira ku bungwe limeneli la appeals, kumene kuti mati ku appeals committee. So in short, I wanted to say that as Football Association of Malawi, we do recognize the mileages that Super League of Malawi has done. There's a lot that we can talk about that Super League of Malawi has done in the quest of achieving the goal of transforming our game of football in Malawi. There's a lot, and you are the witnesses. You have seen the sponsorships. You have seen the way the league has been run in the past years. You have seen the way the secretariat of the league is being managed. Let's say in short that as Football Association of Malawi, we are a mother who is appreciative of what our affiliate Super League of Malawi is doing in pursuing our transformative agenda. So I wanted to say that we do have a department called Club Licensing. This department became part of FAM statutes in 2015 when the regulations were adopted from the resolution which was made at FIFA and also at CAF. And the full implementation started in 2015 season. The implementation of club licensing is spearheaded by the 2 independent bodies. And these bodies are the First Instant Body and the Appeals Body. The club licensing is a body that requires or requests clubs to apply for the license, which looks into 6 main criteria. We're talking of sporting criteria, legal, infrastructure, finance, personnel, and administration and marketing. You may recall that in these committees, the chairperson of the First Instant Body is independent member who is Council Davis Njovu, and also in the appeals committee, assuming if an applicant are not satisfied by the decision made by the FIB, yes, they've got the right to appeal to the licensing appeals committee, which is also led by Justice Jabbar Alide. These committees are in operations, and these are the committees that are very independent. FIB institute inspections of facilities which are done by FAM in conjunction with all relevant stakeholders, including the ones that have been given the mandate or where FAM ceded the right to manage the games. I'm talking about if it goes to the league, it means we involve the Super League. So I would say that whenever we are doing inspection of the grounds or the stadiums, those who manage the competitions are involved. In this regard, we are talking of Kamuzu Stadium. All the inspections, Sulom was involved.
They were part of these inspections. After inspections are done, then this independent body reviews the reports and do make an independent determination. I wanted to make it clear to the public to say, farm executive, us sitting here, we have got no interference with the decision of the FIB. No interference at all, or any other independent bodies. This is why, if you may recall, in 2025-2026 season, our own farm stadium, which is Chiwembe Stadium, was not approved by this body to be fit to host matches. Our own stadium as Football Association of Malawi. Assuming we had the powers, or we had those rights whereby we can dictate to the FIB to say no, just allow it because it's our stadium, we could have done that. But because this is independent bodies, and indeed, if we were not satisfied with their findings, we had the chance to go to the appeal. Ndimafuna ndinenese kunena kuti FIB body mene ndi nthambi yoziyimira pa yokha, ndipo ngati Football Association of Malawi tilibe mphamvu ina iliyonse yolowerera pa ziganizo zawo. Tikukambatu angakhale pamene zinthu mwina sizinatikomere ife kapena sizinakomere ena amene timaona ngati kuti tathandizire kuti zakomere. Farm executive ilapa ilibe mphamvu olompang'ono pomwe kusintha ganizo la bungwe limene la FIB. Koma chimene mwina farm ingachite ndikupanga encourage amene ali odandaula ngati pali vuto lilose kuti kudandaula kwawo apitise ku appeals body kunena kuti akalongosole ngati akumva kuti pena pake mwina sana mwina stadium yawo kapena mwina certificate yawo sana apase pa zifukwa zina, tili ndi appeals body. Mutakundivomereza kuti chaka chatha chomwechi ground la farm lijaliri ku Chiwembe mpira stadium silidaloledwe first round kukhala nawo mundandanda la ma stadium omenyerapo mpira. Chikhala kuti ife tinayi mphamvu zomangonena kuti aya stadium meji luvomerani, ndi kuti ndichikhulupiriro kunena kuti munakaonaso stadium ija mwina titayamba kumenyerapo magame. Koma izi sikulimbikiseni kunena kuti FIB ndi independent body, ndi bungwe loyima palokha, ndi nthambi yoyima palokha yonena kuti chiganizo chake singasinthidwe nda president a farm kapenanso angakhale ma executive members a farm. Izitu ndimene tikunenera kunena kuti muzonse ife tikusata malamulo kuposa mwina udindo umene ndili nawo kapena mphamvu zimene ndili nazo. Mundilole ndilongosole kuti kodi zakamuzu stadium zakhala bwanji. Taona kunjaku anthu amakambakamba kuti a president lero timva izi kapena mawa tikumva izi zimakhala bwanji. Timafuna choyambirira tisusane ndi mmene anthu ambiri akunenera kapena kuganizira kunena kuti famu inali pa chinkulirano kapena imakokana ndi Sulom pa nkhani ya bwalo la stadium. Ndimafuna ndisindike kunena kuti famu sinalowe kukangana kuna kulikonse kapena kukokana kwina kulikonse ndi a Sulom kapena wina aliyense. Chimene famu inachita kuzera mu bungwe lake la FIB ndicho kupereka ndondomeko kapena report yonena kuti bwalo la Kamuzu Stadium silili lololedwa kugwira ntchito. Pachifukwa chimenechi timafuna tisimikize kunena kuti panalibe kukokana, panalibe kapena kuchinkulirano ndi zina zoterozo. Monga ndanena kale kuti Football Association of Malawi ndi bungwe limene lili kholo la masewera akuno ku Malawi, ndipo Sulom ili ndi mphamvu chabe zoyendesa mpikisano umenewo. Moti angakhale kuti famu itanena kuti ayi mwina pamawa tikufuna kuti tiyendese tokha mpikisano umenewo ndi zotheka. Chifukwa choti mphamvu zimenezi nzongosungisidwa kuti Sulom iyendese mpira kuno ku Malawi. Timafuna tilongosole motero kunena kuti Kamuzu Stadium tinapanga inspect kuzera mu FIB committee mu January 2026. Pamene pando kuti ma stadium onse tikupanga inspect
and monga ndanenera kuti pamene tikupanga inspection ndiye kuti sikuti amangopanga FIB okha ayi, koma amakhala ndi aini aka stadium komanso amene akuyendesa masewera, kusonyeza kuti Asulomu tinali nawo limodzi, komanso angakhala aini aka stadium analiso part of this. Ndipo titayendera chotero FIB acha anapereka report kwa aini aka stadium kunena kuti stadium sili yololedwa kapena sina kutilise mulingo oyenerera kuti ikakhale ikuchitisapo masewera. Ndipo mu March FIB omwe acha anapitaso kaendera Kamuzu Stadium imene timaitcha kuti inspection yomaliza. Ndipo adapita ukapanga inspect komaliza anapezabe kuti ground lija silili bwino, ndipo ripoti inaperekedwa. Ndipo malipoti amenewa anaperekedwa moja mu April mwezi omwe uno. FIB amenewa ananenapo zina zonena kuti mabwalo ngati Akamuzu Stadium, Mzuzu Stadium, komanso Nankhaka Stadium sakuyeneradi kupanga host ma matches chifukwa panali mwina zazing'ono kapena zina ndi zina zimene amayenera kukonza. Ndipo pa 13 April ndi pamene bungwe la FAM kuzera mu FIB anatulusa ndandanda wa ma stadiums kapena ma ground amene ali ololezedwa kumenyedwapo masewera, ndiponso amene sana pangeso qualify tinawunikiraso kuti pali mabwalo awo amene sanali ololedwa kumenyapo masewera. Izi report imeneyi imapita kwa aini yake ama stadium, komanso kuoyendesa masewera, komanso angakhale kwa anthu, because timapanga publicize, timatumiza timalibweresa poyera report imeneyi. Ndipo nkhani FAM idalembera Super League of Malawi kunena kuti bwaloli sili lovomerezeka kuyikapo ma game. Ife ngati FAM tinalodabwa kuti pa 21 April tinangoona kuti Asulomu ayika game ya pakati pa Mighty Wanderers ndi Kalonga United pa bwalo limeneli. Ife titaona choncho sitinachitire mwina koma kuthamanga mwachangu ndi kuwauza Asulomu kunena kuti bwalo litu paja silololedwa. Moti ndisimikize pano kuti kuwauza kumeneku sitinangowauza pakamwa, komanso tinalembera. There is a letter that we tinalembera Asulomu kunena kuti bwalo lisili lololedwa kukhala masewera. Izi zili chomwechi kunapeseka kuti timamva kuchokera mwina ma social media komanso muzoyankhula zina zimene tinazigwira kuti mwina adi zimene amayankhula akuluakulu Asulomu kapena nene kuti anthu Asulomu kunena kuti amalimbikirabe kunena kuti ifetu masewera tikamenyabe pa Kamuzu Stadium ngakhale pali posaloledwa. Pachifukwa zimenezi ifeyonso ngati AFAM tinawuzaso Asulomu kunena kuti ayi asinthe ndipo agwiritse ntchito mabwalo ena amene nthawi imene kupanga inspect FIB amapereka alternative ground ya aini yake amene akumenya masewera amene kapena niyoti matimu. Kotero kuti panali alternative ground imene matimu anakayenera kumenya. Ndipo ife tinamvesedwa kunena kuti amene ground imene makamenyedwa limayenera kukhala Zomba Stadium, limene linavomerezedwa kuti patakhalapo masewera. Kenako pa 23 April pamene pa ndi lachinayi ndi pamene tinalandira kalata yochokera ku Asulomu yotipempha kunena kuti mutilolebe kuti tikamenyere pa Kamuzu Stadium, ndipo foka zina ndi zina zimene zakambidwazo tikuzikonza, ndipo tizapempha bungwe limene la FIB kuti libwere lizaonenso. Tikukhulupirira kunena kuti likazaona ndiye kuti
nkuteka kuti bwaloli muzalivomereza kapena FIB lizavomereza. Ife poona ndi nthawi kuti akutiuza zimenezi lachinayi lomweli, komano akuti game yawo afuna amenye loweruka, tinauza asulomu kunena kuti zivuta, kunena kuti komiti ya FIB monga ndanena kale kuti ndi independent body, kuti tiauze abwere akapange inspect mwina masana omwewo mawa lakero kenako mwina apange report. Komanso pozindikira kuti malamulo ampira amanena kuti ngati mukufuna kusintha bwalo mukuyenera kuuza matimu 48 hours isanathe, maola 48 asanathe. Kotero kuti tinauza kuti zimene mukutifunsazi mukutifunsa mu nthawi yonena kuti maola 48 simukwanirisa lamulo limeneli. Kotero kuti tilokonzeka kubwera kuzayang'anira stadium koma pa nthawi ina yapasogolo osati pano. Ife titawayankha chotere, tinaona lachisanu kuti asulomaja akunena bezo kuti game akupitiriza. Komanso kunatuluka article ina ma social media yonena kuti afam president komanso asulom president agwirizana kuti game ikhalepo. Poona kuti ife ngatafamu siti kuyankhula ku media kapena tinene kuti siti mayankha ku media, makalata akatalembera asulomu timayankha asulomu, siti mapita ku media mwina ukayankhula kapena siti mapita ku ma social pages monga mena mapangira anzathu. Tinachoona kuti nchofunikira kuti tituluse press statement. Nkona munaona tinatulusa press release lachisanu kunena kuti Kamuzu Stadium siri yololedwa kuikapo masewera, kungonjezera pamene pompacha. So mutakuona kuti zonse zitukambazi palibepo kukhulana kwina kulikonse. Ifeyo tangoyima pa chilungamo, tangoyima pa lamulo, tangoyima pa chimene chilili mene zilili kunena kuti Kamuzu Stadium siri yololedwa kapena sina loledwe kuti kamenye masewera chifukwa pali zofoka zingapo zimene ene stadium amaziziwa. Ndifuna ndi mwapaderadera ndathokoze anduna za masewera, Honorable Alfred Kangata, amene ndithu aonesa chidwi pa masewera ampira, chifukwa iwo aso pakuonesa chidwi chawo paokha anapita ku Kamuzu Stadium lachisanu kukayendera okha anduna, kukayendera ukaona kuti Kamuzu Stadium ili motani. Izi ife zinatipasa chilimbikiso, izi nzimene timafuna pena kuti angakhale ma ministers athu pakakhala vuto kapena pakakhala chinthu azibwerako aziona. So ife tilolimbikisika, tathokoze anduna kunena kuti anabwera ndithu. Andi tiathokozeso anduna kunena kuti angakhala ataona kunena kuti stadium sinali lede, komano analandira pempho lochokera kuti kwa sponsor kunena kuti game ichi imenyedwebe pamene pa Kamuzu Stadium. Ndipo anduna anatipempha kuzera mu press statement afam kuti tilole kunena kuti tilole masewera achitike, makamaka poyang'anira kuti sponsorship, kuti mwina tithakuluza sponsorship imeneyi. Monga ndanena kale kuti Sulomu ndi mwana wa farm, kotero kuti kuluza Sulomu sponsorship kuteka kuyaluza kwambiri ndi farm osatiso mwina Sulomu yokha. So anatilangiza chotero, koma ife tutayamikira nduna kuti ndithu zinakhuza chotero chifukwa chonena kuti anaona kunena kuti sponsorship masukwana ndiyovuta. Ndipo khala nduna so munthu wampira okuti nawonso ali ndi timu izizi zikusa chilimbikiso. Andi tikunena kuti zikomo anduna chifukwa chonena kuti mmatipasa guidance, andi tukhulupirira kuti kusogoloko zambiri sizivuta chifukwa chonena kuti zambiri anduna akuziswa kale. Ifebe koma tinayima palamulo ndipo tinayankha anduna sitinafune kuti tibwereso pa social media kapena tipange press statement chifukwa tinaona ngati kuti sizikhala bwino. Ife tinayankha kalata ya tinayankha press statement kuzera mkalata imene tinagwirisa ntchito kuzera kuja ku Sports Council
kuti nduna taona ndipo zimene mukunena zinzoona sponsor ati titakwaluza mwakuti koma chonde tikupempha kuti ngati mpira tisaphwanye lamulo chifukwa chonena kuti mwina tipange favor anthu ena ake kapena tipange favor munthu wina wake kapena indeed kuti tiphwanye lamulo chifukwa chonena kuti zina zake zitiyendere bwino, koma tiyeni tisatire lamulo chifukwa muzonse izi tikupangazi mutikhulupirire kunena kuti kodi amene tikumpanga protect ndi ndani? Sponsor. Inde tinamvesesa kuti andunaso amapanga nkhani yofuna kupanga protect sponsorship, ndipo ife ngatafamu tinayima pomwepo kunena kuti ndithu tipitiriza kuima pa chilungamo kapena pa lamulo lomwelo lona Kamuzu Stadium siyololedwa. Izi zinabwera on Saturday kapena zinabwera zinatifikira loweruka mamawa, ndipo ife loweruka mamawa mwewo tinayankha. Ndanena kale kuti ngatafamu tili okonzeka kupita kukayendera stadium. Sititengera kuti amene anatipempha kuti tikayendere stadium ndasulomo amene sali aini yake stadium, koma chifukwa chokuti pemphulo linabwera ifebe tipita tiafusa aini yake stadium ngati akufunadi kuti tikayione stadium, ndipo tikafusa tikakayiona stadium likaloledwa muzaziwisidwa kapena muzaonanso kuti stadium yavomerezedwa sopano kuti itha kumapanga host ma game osiyanasiyana. Kumapeto kwa nkhani yonseyi mutati muona kuti mwana wathu amene tankhulupirira kuti ayendese Super League waonesa ndithu kusafuna kumvera langizo limene famu ikunena. Tinapereka directive kunena kuti sulomu ikuyenera imvere, koma sulomu sinamverebe. Takhala tikuwauzabe kuwakumbusa kuti bwalo lisilololedwa, koma sulomu anasankha kunena kuti asamvere zimene famu ikunena. Pachifukwa chimenechi ndimafuna ndisimikize kunena kuti apatu asulomu alakwira lamulo, alakwira ndondomeko ya FIB, alakwira kusamvera motherboard yawo kapena amene anapasa mphamvu yoyendesa mpira, kotero kuti masabata akubwera muzamva kapena mumva kuti kodi ndondomeko yake ikhala motani. Pozindikira kunena kuti sulomu ndi mwana wathu, tikuyenera timuyitane mwanayo tikhale naye timve mbali yake kuti kodi chinampangisa kumakhala ngati kuti sakufuna kumvera kholo lake ndi chani, ndipo tizakhala tikukuwuzani kapena muzakhala mukuona zimene tibwere nazo tikamvana naye mwanayo kapena tikamupeza kuti timve mbali yake. Kumapeto ndimafunanso ndilongosole kunena kuti ngati famu zonse zitikupangazi mutati muonesese ife tayima pachimozi kunena kuti ground silololedwa, ani mpaka na lero ndikunenanso kunena ground silololedwa mpaka na pano tukamba pano, ndipo tikuyima pa chimene chocho. Ngati ena afuna ayikepo magemu kapena ena afuna ayimbire magemu kapena ena amene ali thambi imodzi ya famu, ndiye kuti amene owa akuphwanya lamulo limene famu yanena. Ife zonsezi tikupanga pofuna kuteteza mioyo ya anthu, pofuna kuteteza mioyo ya masupporters athu, kuteteza angakhale sponsor wathu. Inu mutakhala mboni kunena kuti kodi tielekeze kuti ku Kamuzu Stadium, God forbid, tipite pa mastand amene anena kuti mwina pali ming'alu, tizazise kumene kuja stand ija igwe, tiluze mioyo ya Malawi ambirimbiri. Kodi amene angakhale ndi magazi amene kwa nthawi yayitali ndi ndani? Kodi sakhala sponsor? Kodi silikhala boma? Ife ngati Football Association of Malawi kokhala anthu amene tikuyendesa mpira kuno ku Malawi, timakhala tikuyang'anira zimenezi kunena kuti sitikupanga zokuti ifeyo kapena tioneke kuti ndife amphamvu kwambiri ayi, koma ntchito yathu ndikuteteza a sponsor, kuti sponsor tisanyozese mbiri yake, sponsor tisamutengere kuchitonzo, sponsor tisamunyazise, sponsor timpase value imene watipasa,
poonetsetsa kuti mwina malonda ake akugulisidwa malo oyenerera, malo ma stadium oyenerera ndi zoterozo. Angakhalenso boma sitikufuna kuti boma tizalike pa mavuto chifukwa chokuti ifeyo takhala reckless kapena sitinasatire malamulo kapena ndondomeko zimene zimatiuza kunena kuti ground tikakamba za infrastructure zikuyenera kukhala motani. Izi zonsezi tikupanga chifukwa chonena tifuna titeteze ma stakeholder amenewa. Tikunenesa kunena kuti izi zonsezi tikupangazi tikuteteza ma sponsor, tikuteteza boma, tikuteteza ma fans athu, ma supporter amene amabwera kuja ku stadium. So tinene kunena kuti zimene zachitika pa Kamuzu Stadium ife ngati afamu pokhala kholo loyendesa kuno kumpira ku Malawi, tipepese kwa mtundonso wa Malawi, tikupepesa kwa sponsor, tikupepesa kwa minister, tikupepesa ku boma kuti sizinakhale bwino, zinakatheka izizi osafika kumene zafika kucha. Koma ndisimikizeso kunena kuti nthawi yonse timakhala tikukambirana kapena tikuwauza asulumu, timakhalanso tikuwauza ministry, angakhale sponsor tinamuziwisanso zonena kuti bwalo la Kamuzu Stadium silololedwa. Moti ine ngati farm president ndinatenga initiative yoyankhulanso ndi amene amayimirira sponsor kunena kuti zokuti mpira ukatheka pa Kamuzu Stadium tukayikira chifukwa bwaloli ndilosavomerezedwa. Oyimirira matimu ndinayimbiranso kwauzanso kuti bwaloli ndilosaloledwa tukayikira zoti mpira ukakhalapo. Sitikuziwa kuti Sulomu ikutenga kuti mphamvu. Ifetu tikuti zonsezi tikupanga kuti titeteze mpira ku Malawi. Ndikunena pano kunena kuti apa pa chilungamo tayimapa, palamulo tayimapa, sitikupanga kuti tizitamandire, sitikupanga kuti fe tikaoneke madolo, sitikupanga zokuti kapena feyo ndi tikakhale kuti mwina ndamene tili ndi mphamvu. Ayi, izi tikupanga chifukwa choteteza mabungwe kapena anthu monga tayankhulira muja. Koma atangomaliza kuyankhula Fleetwood Haiya kunabukatu mafunso okhesa khambi, ndipo ena mwa mafunso amenewa anali otere. Funso langa loyamba bwana president ndilonena kuti mwafotokoza kuti Sulomu bungwe la FIB linayendera bwalo la Kamuzu kawiri mwezi wa January, layenderanso March, ndipo linapanga issue malipoti kwa ma stakeholders onse okhudzidwa. In this case ene bwalo ndekuti Sulomu komanso mwina amene akukhudzidwa kani matimu. Wanderers inapereka bwalo la Kamuzu kenako la Zomba. Chifukwa chani Sulomu simakambirana ndi awanderaziwa ukuku kuti ifeyo ngati Sulomu panopo ayi lanu lachiwiriri bwanji munapereka iliri mu club licensing lachiwiri ndiri bwanji tipite kumeneko akuoneka kuti Sulomu ndi amene anali patsogolo kunena kuti pano basi pa stadium pano basi osati Wanderers eni bwalo. Chifukwa chani? Komanso funso lachiwiri ndionera kuti bungwe lanu la famu nthambi yanu loyendera mabwalo litakayendera kumene kuchako kawiri. Fixture ya Sulomu inatuluka pa 28 February. Kutusa fixture yonse fixture ndi imeneyi. Bwanji famu inachedwa ndikubwera kumadzauza Sulomu nena kuti bwalo ili ndilosavomerezeka mwezi uno wa April. Kalata zanu zambatuluka mwezi uno wa April. From February March yense wata nthawi yonse isimauza bwanji kuti mamene mwatulusa fixture pato ndipo oletsedwa onani malamulo onani mene zilili mupeze bwalo lina munabwera mochedwa kwambiri. Funso lina lachitatu ndikukumbukira bwino kuti mbuyomo bwana muli ku Sulomuku famu sweda atulusa statement apapa mpoletsedwa andi mmene mukulankhulira inuyo zonena kuti mukulemekeza kwambiri lamulo la FIFA kafu komanso mukulemekeza sponsor ndi ma stakeholders omwe kuti chinthu choyipa chikachitika zinyazisika sizamveka bwino ngakhale kuboma sizamveka bwino mumatete muli pa lamulo
koma muli ukuku padaseweredwa mpira mepe cha Blantyre Derby nimakumbukira mpana cordoning inachitika kuti kunoko kusapitilira ndaku broadcasting live that match cordoning kuja anthu anapita mpana kwakhala kuntunda sindikunena za matoleri ndi zina zotero kusonyeza kuti munachitanso zimene amachita Sulomu zimuli ukuku muli mtsogoleri Sulomu idachita zimenezo it's not you koma muli kumeneko Sulomu idachitanso zimenezo famu idati apa ayi ulendo uno panavuta ndipate kumvana makamaka ndikamaonanso kunena kuti inuyo ndi Brigadier Mitawa mumakhala ngati munthu ni mkulu wake and I believe you talk on daily basis if not a day or within 2 days makauti mwalankhulana kwambiri simwino wamitane bwanji Mitawa kumbali kuti Mitawa chimene kuchita chine ndi farm president weni mwana wanga wa ku Sulomu chikaphulika ichi chibwera pamutu panga chikaphulika ichi pakhale imfa isifam imene kayankhe ku FIFA za imfa imene chilike pa stage chikaphulika simunamuitane bwanji Mitawa kumalemberana makalata maimero kumayankhana osamuitana bwanji Mitawa kumpitira kulilongwe konko kwa muzaliwe Mitawa ukupangazi iwe ndi mphanga bwanji kupanga zimenezi and ku Sulomuko kodi is it Sulomu kapena munthu amapanga zimenezi and very unfortunately Mitawa palibe Mitawa amene ayankhe kuti iyeyo akuziwa ndi wa Sulomu watuluka munomo chifukwa chani amakakamira bwalo limene lili ngati Sulomu osapita ku ground number 2 la Wanderers and Mitawa is not here ndamaliza. Thank you very much. Mwina chifukwa chokuti the questions were like full of them. Would can I be allowed to just ini ndi gift kamera wa Pentecost Life Radio PFM nile mafusa awiri fuso loyamba ndakuti kunjaku akuti pacha kuti awira mpinga njira afuna kuyimira mwina ulendo umene inu muli wafamu ndi ndale zimwe zikutikazi ndi zikusalira pa khangale kuti mufuna kuti mulimbana mwina chisankho chobwera cha 2027 pa chisankho cha famu fuso lachiwiri zomwe zikuchitikazi sizithawisa ma sponsors kutengera kuti Shade Shield kuna yikaso chipulikiti apaso ziloso taonaso chipulikiti ku Kamuzu Stadium ndiye mwatsikimiza bwanja anthu ahayi kuna kuti ma sponsors athawa kumpira omwe amabwera tito yuluka ndipo zinamba kusinda koma zomwe zikuchitikazi ma sponsors ambiri ali ndi mantha kuti mwina sa yikaso ndama kumpira zero. Okay, yeah. Okay, ine zina langa ndilo Nimpasa ndine Swak Times. Nimafuna clarification makamaka pa nkhani ya ma statutes amene munakambapo kuti you are following ma statutes club licensing amene ma statutes yo malingana ndi FIFA amanena kuti pakhale minimum requirements minimum ndipange kwambiri kuti mauti minimum so kutengera pa zimene anafunsa Peter Forte mwanena kuti kuyendera kuyambira kuna mu January komano pa 8 February famu inapangisaso mpikisano pa Kamuzu Stadium pomwepa famu inapangisa mpikisano pa Kamuzu Stadium pomwepa game ya Castel Cup pamene panali masewera Big Bullets ni Mzuzu City Hammers tenganene kuti kuchokera pa nthawi imene famu inapangisa mpikisano umene pa 8 bwalo lila unongeka mbyolera kuti silinakatha kupanga hot masewera amene alephereka aja nimafuna muda fotokozera mupange makamaka minimum requirements sikumwambi. I can proceed to respond. All right. Thank you very much for the very good questions that have been put forward. Firstly, I think the first question that Pebani pajama fuso ajabwera nchije right ndipepese kunena kuti fuso loyamba linabwera kuchokera kwa Peter Forte ndionena kuti kodi bwanji Sulomu sanakambirane ndi a Wanderers ndimafuna ndipemphe kuti ife Sulomu ife ndafamu fuso limenelo Sulomu akapanganso press conference mukafuse koma mongonjezera pamene pa Peter Forte ndimafuna ndikuwuzeni kuti mukawuzenso kuti farm president iso amafusa kuti kodi simakambirana bwanji koma ndimafuna ndingonenako ichi kunena kuti ngati farm president
moti anandiuza kuti akamenyera kutiko kuzomba. Komanso ndinayankhula ndi sponsor amene ndinayankhula naye anandiuzanso kuti actually panopa tikuchokera kuzomba timakayang'ana kuti kodi zathu zokhuza marketing branding tikapanga bwanji, moti ifenso tikuzowa za kuzomba izi zokuti kumenya pakamuzo kuti kunafenso kuzoona kumenya. Koma ndinawuza kuti ine ngati wa farm sikuti ndingakuuze kuti mukamenyera ukapena uku, amene tinapasa mphamvu yoyendesa masewera aku ligi ndasulo kotero kuti amene mumvera kumapeto ndi ameneyo. Koma timafuna tikuziwiseni kuti bwaloli sililotani lololedwa. Ndimafuna ndingomasulira pamenepo kuti funso la Sulomu I think tikafunsa Sulomu ifeyo tingonena kuti tinaziwisa andi ndinayankhula ndi Wanderers komanso ndinayankhula ndi a sponsor zokhuza nkhani imeneyi. Apita 40 akukamba zokuti fixture inatuluka February 2026. Come again? 28 February 2026. Apita 40 mafuna ndikuuzeni kuti fixture yaku Malawi kuno imatuluka ya season yonse. Koma nthawi zambiri imakhala yokuti ground sanayikemo. Inuyo ngati muli nayo imene inaonesa nthawi imeneyo kuti ground lake ndili mwina mutionese. Koma nthawi imene fixture imatuluka panalibe bwalo limene linapasidwa mphamvu yona datha kupanga host match. Moti nthakusimikizirani ndibwerereso kunena kuti pa 13 April mpamene tinatulusa ndandanda wa ma stadium amene ali ololedwa kuti patha kumenyedwapo masewera. So ndimafuna ndichose misconception imene muli nayo kunena kuti fixture yokuti game imene ikakhala pakamuzo stadium inatuluka mu February sizoona zimene mukunenazo. Ife taziwa fixture yeni muone angakhale muyang'ane ka social media kapena mwafusa Sulomu anaitulusa pa 21 of April lomwe lili lachiwiri lapitali. Moti famu pa 21 pomwepo tinayankhula Sulomu monga tanenera mu ndondomeko ndisachite kubwerezaso. Apita 40 so anafusa fuso kuti mbuyomu famu inapanga issue statement kuti pakamuzo stadium pasakhale ma game. Apita 40 ili ndiboza. Famu sinapange issue statement. Ndibwerezeso kunena kuti farm president angakhale executive committee ilibe mphamvu yopanga issue statement yosiyana ndimene a FIB apanga. Kotero kuti FIB inavomereza kuti kamuzo stadium ndiyololedwa, koma kuli ma stand ena onena kuti mwina anthu sangakwire kuntunda kapena anthu sangafike pakuti ndipo anapanga minimize the capacity ya kamuzo stadium. Kunena kamuzo stadium can only kale mwina anthu ochuluka motere. Koma a president anthu imeneyo ineso ndinali mu executive committee ndifuna ndinene zimenezi because by the virtue of being Sulomu president umakhala so kuti iweyo ndi executive member wa farm. Tinali limozi ku executive chimene a president a farm ananena chinali chonena kuti ngakhale FIB yanena kuti pa stadium titakumamenyerapo ma game, koma stadium chakuluakulu tiyang'aneso bwino bwanji ma game akuluakulu tisamamenyerepo. Izi zinali nkhawa chabe za executive, koma tikakamba za FIB muyang'ane bwinobwino apita 40 mukazifufuze bwinobwino mupeza kuti FIB sinalese kamuzo stadium mu nthawi imene mukupanga lifa. I think ndi nkhani zoti mwina mungomva kapena kamba chabe. Makambapo nkhani ya ubale wa ine ndi Amitawa ndizoonadi Amitawa ali ngati mchimwene wanga kapena ali my brother. Chimozimozi inu ya 40 mene mulili inu ndinunso m'bale wanga ndinu mchimwene wanga. Mpira ndio umenewo umatibweretsa pamodzi, umatilumikizanisa. Ino abambo anu akadwala timayankhulana, abambo adwala timapereka moni mwakuti. Ayasini awa ana ina akwatira konkuno mwina pena sitinapite kumama kwatena apita achina kwamba wabereka kumene amatuuza ubale ndio utiwo. So anthu akumpira ndife abale. Kutele kumene tilili kuno ngati executive Chimango chiwiriwiri we are all brothers. Timapanga treat chimozimozi ngati brothers. Mitawa is indeed a true brother of mine. Koma tikabwerano pa nkhani yonena kuti kuyendesa chinthu tisachiyendese chinthu ngati chakwathu kapena chapa chibale. Mpira malamulo akuti chonchi ndisapange chifukwa chokuti akuti uyu ndi Gilbert. Tikuyenera tisatire malamulo.
mmene akuyenera kukhalira. So chibale ndi palamulo sizimayenda moti ajaji ndikukhulupirira kuti sanganene kuti alephere kuweruza molondola chifukwa chonena kuti mwina pali ubale wina uliwonse ayi mwinanso chabwino kungozipanga accuse kuti mwina mlandu ndisagamule. Koma ndimafuna ndisimikize ndithu kuti ifeyo ngati AFAM we are entrusted to run this game of football in Malawi, and we are going to make sure that we are going to run with integrity, with professionalism, with transparency, and with accountability, without any fear or favor, without any issue of relationship or indeed any affiliation. I hope ndayankha pamene pofusulano afote onse amene mnali nawo. Ndimafuna ndibwere kwa issue ya khuzabe minimum requirement, because ikukhuza nabe ndizo khuza stadium. Ndikusimikizireni kunena kuti kutile kuti ma stadium ambiri aku Malawi kuno actually they just meet that minimum requirement. Inu mutakhala mboni kunena kuti Kamuzu Stadium kodi siku limene inamenyerapo international game olo chabwino tisi international game, siku limene Kamuzu Stadium inamenyerapo club championship game ndeliti mukumbukira kuti ndikalikali kuti ndi chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti requirement sitimafikapo. Kodi pano timakamba za BNS kuti mwina ndi bwalo lokhalo limene lingapange host ma international matches. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti bwalo limene licha ndi limene limafika pa minimum requirement of international games kapena match A's. Mwaonapo ino Bingu National Stadium mene chilili chimene chicha ndikupezekaso kunena kuti FIFA nkunena kuti ibwalo lisilina kwanire. Mwina nkhani ukhala mabenchi, mwina nkhani ukhala zina ndi zina. Kutero kuzimachitika zimenezo. Kutero ife tikusimikizana kuti minimum requirement. Mukandifunsa kuti stadium ili yosema ifuna khala ndi chani? Mungoirenga Bingu ichi. Pali masewera yena amatafekeza rapeza Afrika usiku. Ndiye timayenera kuti ground ililose likhali ndi magesi. Ground ililose likhali ndi chakuti. Ground ililose likhali ndi chakuti. Koma pozindikira kunena kuti FIB mwanena bwino kuti pamakhala mulingo okuti ngati oyambira. Ndipo ine tikusimikizana kuti ma ground athu ambiriwa timangoyendera mulingo ongoyambirawo. Koma Kamuzu Stadium angakhale mulingo ongoyambirawo sinafikepo nkona sinaloledwe kuti ikhale ngati imodzi mwa stadium amene angapange host ma game. Mutakundisimikizira kuti pamene timapanga press release ya ma stadium amene akhale akugwiritsidwa ntchito chaka chino tinakambakonso za ma ground ena kunena kuti awa tapanga approve koma sangapange host ma game ngati a Super League koma mwina National Division League. Tapangiranji zimenezo chifukwaso ma ground iso amene achi aliso ndi ma minimum requirement. Okay, so mwachidule ndikuyankheni kunena kuti Kamuzu Stadium sinafikepo pa minimum requirement imene maichula ichi. Munakambapo zonena kuti nanga bwanji mpira unamenyedwa cha mu February momuno ka January memwe uno. So FIB chimene mapanga imakhala ndi ma sequences of inspection kapena nene kuti ndondomeko kuti ngati pano takuuzani kuti anapita mu January, second inspection abwera muja March. Nkuteka January nthawi imene anapita mu January Kamuzu Stadium inali fit. That's why inapitirirabe kumapanga zimenezi. Atabwera no mu March for final inspection ndipo tinanena kuti it was a final inspection. Anapeza kuti munali ma gaps ena ndi ena okuti ofunika kukonza. So nimafuna ndikusimikizireni kuti mukuziwa kwa ife mungatanena kuti si farm president si executive amene ali ndi mphamvu yokuti ground ili ndela konzedwa ndi FIB. According to FIB nthawi imene ground linali bwino. Komano kamu final inspection in March pamene ananena ground silili bwino. Kuna bwera funso lokuti mwina zonse zitu ndi ndale kuti ampinga njira mwina akupikisana nawo sindikuzoda mpinga njira kati amene mukuwapanga lifa. Koma nimafuna kuti Malawi tisamaibisilane mbiri. Nimafuna kuti tisamaibisilane mbiri. Pale anthu ena amabwera kumpira chifukwa chongokonda mpira. They come to sponsor football because they love football. Tisaibisile mbiri kuti akubwerera ndale. Nimangofuna ndipemphe zimenezo. Komanso mutati muone funso lanu mene mandifusira. I think fusoli ndofunika mwina mukafusa mpinga njira mene mukwani nawo. Koma mwina so mukafuse bwino. Fa mukakafusa kuti kodi niyo kanga ndamene mbweresa zipwirikiti mwina sizikakhala bwino. Ndimaona ngati mwina mkango afusa kuti kodi
tamva olo tikumva masamba anchezo kumene muli kumene kukuchokera nkhani yanuyo kuti kodi tamva kuti akuti mufuna kupikisana nawo mu 2027 akakuyankheniwo koma mafuna ndinena Malawi si aliyense amene amabwera kumpira kuti afuna azakhale farm president kapena aliyense amene amakonda mpira kuti afuna azakhale nawo zandale ayi tilakwisa Malawi tikatero tikapanga choncho tipezeka kunena kuti zambiri tiononga and anthu ambiri sidalola mpira inu muthu andivomereza kuti chiyambire na leadership ifeyo kuno ine chikhalire ndisulo president komanso farm president kwabwera anthu ambiri amene ali ndi chidwi chofuna kutumikira mpira kwabwera makampani ambiri amene afuna kupanga sponsor mpira kotero kuti mukamba kwa opseza kuti akamabwera kenako tikumva kuti mufuna mulowe ndalezi tikona ngati kuti mwalakwira koma sindingakuleseni kafunseniwo kuti kodi akuti mukufuna kulowa ndale ndiye kunabwera so ina yonena kuti kodi zimene zikuchitikira chikuchitikachi sichibweresa chaos sikubweresa kuti sizithawisa ma sponsor ndimafuna ndinene kunena kuti pamene palibe mtendere nthawi zambiri pamabweresa adi chiopsezo chonena kuti munthu athawisa angakhale nkhunda pamuzi zimathawa ife timafuna tikusimikizireni choyambirira kunena kuti Charity Shield inayenda bwino kwa basi ndipo lero mundilole kuti ndidandaule atolankhani athu kunena kuti Charity Shield inayenda bwino inali apa mwamba function inali bwino kunali incident imene inachitika kumapeto imene tonse Amalawi tikuziwa kunena kuti ameya athu anabwera kuti akakhale nawo pa ndandanda wanthu amene akupereka zikho pamene iwo mwina sanali pa ndandanda uja musanapange china chilichonse there is a protocol imene timasata pali ndondomeko imene timasata kuti munthu apite kusogolo kuja and nthawi zambiri amalengezanso kunena kuti amene akubwera kusogolo kuno ndi awa famu sinaziwisidwe mwachangu kuti ameya afika kotero kuti ameya sanali nawo pa ndandanda ndipo amene munabwera ku stadium ameya sanachulidwe nawo ndikuyankha izi ine kunalibeko koma ndikuyankha izi chifukwa kuti mmene zinakhalira akuluakulu ndikudandaula media chifukwa chani akuluakulu momwe kuti tikambe nkhani ya Charity Shield tinangokhala ngati tangosintha basi tukamba ka incident kamene kachitika kumapeto kaja timalemekeza ife mameya timalemekeza ife asogolere athu timalemekeza angakhale supporter ndikamba atu amene walipira 2000 3000 5000 kulowa mu stadium timampasa ulemu akuluakulu mpira umatipozisa wapereka ulemu kwa munthu wina aliyese because mpira umabweresa kumpira anthu olemera anthu osauka anthu achipembedzo cha Chisilamu anthu achipembedzo cha Chikhristu anthu osakhulupirira kama rastas kandi ndani ana asikana azibamba azimayi so timapasana ulemu kumpira ine ndikunena kuti zimene zinachitika sizinachitike zabwino chifukwa tinakatha kupanga bwino lomwe koma tikunena kuti tizisataso chani ndondomeko protocol pamene tikufuna kuti mwina tikhale kumene kucha inu mutakhala mboni kunena kuti tikamapereka ma awards farm president akakhalapo munaona vice president akupita kusogolo ayi kumakhala kuti a farm president ali kusogolo chifukwa cha ndondomeko kapena ndandanda umene utayika mukazaona farm president siku lina msazanene kuti taona lero ndiye kuti ndondomeko yakhozedwa kuti akhale kutiko akhale kumene koko so ndimafuna ndisimikize kuna Charity Shield inali apa mwamba kwambiri and congratulations to Wanderers and Charity Shield ibweresaso actually moto mu Super League chifukwa chani chifukwa chonena kuti kwa nthawi yoyamba taona Bullets ikutibulidwa ndi Wanderers makamaka kumbali ya Charity Shield tili ndi chiyembekezo kunena kuti chaka chino kukhala mpikisano wa nkhoso za pusi so ndimafuna ndisimikize kunena kuti sikuti kunalakwika and zimene zachitika apa zokhuza Kamuzu Stadium kwa sponsor amene mwina akutimva ndikukhulupirira kuti atimvesesa kuti chimene tikupanga apa ndikumuteteza sponsor ayo kuti zinthu zonyasa zisachitike ku stadium chipwirikiti chisachitike ku stadium ndikuzapezeka kuti anthu taononga mbiri ya sponsor ife tinasankha amene ndanenera kunena kuti kayendesedwe kathu kandondomeko kwa mpira tisankhe kuti kakhale kayendesedwe kabwino kotero kuti tili ndi chikhulupiriro chonse kuti ma sponsor apitirira kuti khulupirira atikhulupirirabe
including FDH ndi chiyembekezo chonse kuti atikhulupirira kunena kuti ligi imene iyenda bwino, chifukwa ifenso titenga mastepe, titenga disciplinary action yapomwe palakwisa, komanso tisimikizira kunena kuti pamawa sazachitikenso zotere. So mwachidule I think ndiyankhe motero funso lanu. Tikatero I think itamaliza mafunso amene tinali nawo. Thank you very much. Thank you so much, Mr. President, and the entire executive committee.